Korwa ase kinyoro gia Kenyerere location ya Nyansionge meye bunge ya Burabu ni gobeso kina kuliyo bwana bwabo yenkubwatikana no mugondo oyo oenetigwe usaenetigwe oyomo chinchera chia li usekita sioregeti asibonega ni go bagwetera chinga kichinkong magega yo mwaka bwenke yo gosira na omotakano oyo tikarete n'abana babeire bakobera ase akongu bunatukumanya engana yende mirimo yorogongo rwa gusini gegendete ko bali hoteli nene ejuri agendere ko bali ko boli abango murembe ngwi kagigase kinyerekiga gya Kenyerere ime location ya Nyansionge wadiga ya Burabu ase tokumira na mune amategeka ime yomochi onyangago bonsombi oyole nyagusira bono tokumira namo no murugyo ya sereta kiribo nyangago bonsombi agotwereranga endemiro yawo netigwe chinga kyomoga ko yeganya gusiranya aritoka bagakorwara egintu batabwatanetiwe nagoika bono odete onya kubairanga kiendemere yo yahonetiwe ekero mugondo yoro konigu nabo maene pinga ntuntu ameze na mugondo yahonetiwe ona kero to kuikerenga kitokobori na kyo mugondo yahonetiwe tokabanga tokogosererigwa ngatingo bwatu tore engakieyo ana kaimuka koboria ekene amanyenga ne kibonetiwe asinji yokurwari omugaka ono sirete ekera asirete bintu byatumegeta timanyite ensero byatumegeta ekera aringe nyagitari ono twatagete kumanya ebintu ebya murwari tikibese kya murwari ti irenga kyatumegeta tumanye n'ebintu birya byatumegeta kibese ono gwansinyire gento ngokora igo baereire boigo enchira omwana obwe enkeje gatemete kuboria chingaki omugoli aikira ntasu mugondo yoiga na igana ase abwatetwe asekerigwe kabono kirigitanda wili ya matiriga niko gendete kuichanira ase yaganirie obwene bwabo kunyara kababoko ene kigwa litukeria go chikobwatu nigarenge kocha korwa sarenge korwa banyoreta abantu bali mugondo barenge ne chinyimba ekera batebetie batiga sayo mbaya tumia baka akwaneirwe nabwate kesi oyo mwaga aruseti omote abande mbabwate emioro akarusi enyimbo akamwaka bakekaboneka ya matiriga nigo yagendere ko bagekwerera enchira bagendere ko bagwetera engaye nene inyorekane nga omongino yigani gabwata abana bakabwa gosomya nonya gwikano ene ndagira akoba nigo ere egetire kenene wane mechanda ngwetera timbwati obakonye nondora ngonye timbwati enjera ye school fees ya abana bagosoma bana gonja andikete gomanyerete chikonda ekikingugania serikali ngone necha ya tuguri timbwati kene ndasomeria abana nigintu korengana mune amate yagendere ko bagekoene kyanga nekene nigo bagendete gwetera nene asibono bagendere ko bakoboria serikali abagambi bechingejo chonsi gosora negatibu nenchire yamu yokoleto botwererwa senkejiga na bwigo enkejiga kwenyorera obwene na nene omwana oyigo bwatire oyo korengana mune amate ogendere koba agwetera mechande menge itogote banga tokorera obwene nende tumanye nakyo mugondo yonetigu ningo yoneti ekoera ekero mugondo yonetigu konya tato minto siriro nyari akurari ngakiyo ona ntutogote bana eserikali etokonya gekoera ntubwati ebitoki biribira nyare gutoira gochianda onse gocho bisende onse onanga ne serikali ngonye kumanya mugondo yo ngakyo yonetigu na inde nakyo tumegete chibese chatumegete kurwari omugaka one erinde cyatigarete nyoro bakonye ya nari ngorora andi timbeti witness ngitari nari nogo similenga ya mate ni chikunyara kabwe konyoro mweso chingaki abarai baranyara ko bagweso ni gati elio banyara ko bagokonyeka bono twari gusaba abarai baitu una senior council senator Okongo Mugeni ukuiguringaniri achichatokonye ngino yake rongo murigirita bwati kende pino ni chai batugurite yari gucha komokonye nari gusaba no sero umwe mpyu itu nera ingirie katiringa neriga umugambi senior chief no musani oye ate mamukwanire ato moremba sinka enke yaitana ni una mangana amange bina boira kotini kera rituko ntubwati toro tukurara uguchikurara igo gwa kuminga wa gugutara no mpara kuobwa nguiture ginko ripoteri getasini kyo wanjite kya gatembe kora sinse mechiga cha Kenyerere meji location ya Nyansiongo
bunge yega ya Borabu county ne ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp Okara